Hai guys, jadi hari ini aku seneng banget karena paket yang aku tunggu-tunggu akhirnya datang juga. Ini dia paketnya gue. Jadi aku pesan paket foto chart EV. Setelah seminggu menunggu, akhirnya datang juga. Langsung aja kita buka. Sebenarnya aku pengen beli Blackpink, tapi stoknya udah habis. Tapi gak apa-apa, yang penting masih ada EVE. Aku pesan yang isi 50 pieces ya.